Lamsau Swmai Memorial Tv naik tonai ani khajani takuk tei bukuk sono ang nironi thaniwo tini hai tei kaisa sini BABA GARIA ni logeo horsni salsini tonai tei sini BABA GARIA o jara boli khainai rohi chongui tonai borokni busukbo horsni salsi tonai hingke busukbo horsni salsini bisingo maisa ekhe tonai busukbo rang marnai delegate fees tei boroto tonai busukbo delegate fees nai bonang nironi taniwo tini details srai ke sai khanarnai jara boli ronai hi tonai borokno bo ang haino details tini srai ke sai khanarnai niro joya kari nai toni Swmai Memorial TV no faide aজকে main topic o tini thanglaisnai taklai bisi 1432 kibini rate snajak wngkha jara boli ronai hi tonai boroni no sikang sasnai jara boli ronai hi tonai hachalo tonai borok siafa nungnai thangnai bisini sai taklai bisio kaisa kuisu jaga chini boli rojaknai rok kisa slaimung nukjakha hanibamo ang nirono joya kari nai tonihi ang sawui tei nironi thaniwo nirono o taklai ni যেটা rate fees delegate fees rate chini boli rojanai rok no ang nironi thaniwo srai ke sanai niro joya kari nai toni faide aজকে puila o sasnai jara misil boli khainai hi tongnai rok boroni no sikang sai khana rosnai jara misil boli khainai hi tongnai borok thangnai bisio misil jara boli ronai borok 150 taka tongmani taklai khena hai kisa bono bari rojagoi 200 taka khlaiwi rojakha ang hai sapibo jara misil boli khainai hi tongnai rok borok thangnai bisio 150 tongmani taklai 200 khaiwi rojakha jara misi bol khainai borok o rate bai nima khaisni taklai boni pore hai tei kaisa second o tongo jara pun boli ronai hi tonai boroni hingkeno thangnai bosoro 20 taka tongmani taklai teksa bari rojagoi 30 rupees wngkha tei kaisa wngpikha mera jara mera boli ronai hi tonai chini BABA GARIA ni thaniwo jara yachakjak keba yachakjak yaklaiwi boli ronai hi tonai borok bo haino borokni agi mera jara boli ronai agi 30 taka tongmani taklai 40 rupees khaiwi rojakha agi 30 tongmani no taklai kheno 40 taka khaiwi rojakha faruk jara faruk phiyawnai chini BABA GARIA ni thaniwo keba manusu khaiwi ba keba hai phiyawk phaisnai khatung jagoi khatungma mawi botar wansok tonai boroni hingkeno jara faruk phiyawnai faruk boli ronai rok borok tong hangkhe boroni hingkeno agi 20 rupees tongmani taklai hai 20 rupees ni tongphibo agi faruk 20 taka tongmani taklai hai 20 taka no tongphibo jara horsni salsini tongnai borok boroni fees wngkha agi 550 taka tongmani taklai 550 taka no omokheno jara maisawi BABA GARIA ni logeo horsni salsini tongnai rok borok nisi jara 500 jara maisawi BABA GARIA ni logeo himui tonai borokni siming si omokhe sajago 550 thangni bisibo tongmani taklai hai 550 taka no tongnai oro tei kaisa kheno jara mai phaisa chanai hinui BABA GARIA ni logeo tongnai mai phaisa chanai buisuni horo ba buisuni sario ba buisuni salo phano mai phaisa hi chanai jara wasawi tonai boroni hingkeno agi 80 rupees tongmani taklai 80 rupees ni tonai agi 80 tongmani 80 taka tongmani taklai 80 taka ni tongnai jara boroto tongnai boroto khe tongnai BABA GARIA ni logeo horsni salsini maisa yaklaiwi baba ni logeo rifrewi tonai borok hingkeno age 100 taka tongmani taklai 250 taka khaijakha borokhe jara maisa yakhe boroto tongnai rokni bangwi si sajago omokheno ang asa khlaio nirono Swmai Memorial TV jara nai tonai ani khajani takuk tei bukuk song o video no naiwi nirok
srai srai buci man khana hanai joyakari naitoni Swmai Memorial Tv no ang tei benroni thaniwa update tongnai chini Baba Garia matai Kwthar boro parao hingsauka boro parao hingsaya ang Baba Garia ni loge o horsni sachini tongnai thaniwa thungpari para thungpari loko buisu jora soka buisu jora soya anjoroni thaniwa update tonai